Uria wari abisa mumwateli kiri rwangi rwigie biashara na iwanda Ken Mwitika Mashinani, nethirite ikatha bunene itura Evans Mawira kwithira nende akithama kiri MCA baria baingatite Gavana Kawira mwaka muthiru na acokwe ni Senate, akiuga ni itura riria nabo nibo bukathiria nende kuchanio cia witi na mbere iria ikwoneka ndene ya kaunti ya Meru. Akiaria nethirite akiuria kinya MCA bangi kwithira nende baikita kiri kambi ya Gavana Kawira kenda wondi cio ciithira ikiona witi na mbere. Mutuku Ikare aina riboti ii. Mbuge riti igiita ria kuejana stress turi Ameru na twi Kenya. Urita ngarine nontu bwa school fees na mantu jamaingi jaria antu benajo, ukethira antu a mwekuru athoa mutwe jwawe, athoa jwa mwekuru ungi uria bariganiritie nwe. Mheshimiwa Douglas Muti agekirwa stress ni antu baria batikugwirirua itagaria riawe ria gusupport governor. Mheshimiwa Mawira agekirwa stress ni antu baria batikugwirirua itagaria riawe ria gusupport governor wetu wa Meru. Ni migambo ya Ken Mwitu ijikene ta Kamashinani, muriti ngugi thirikarine ya Gavana Kawira Mwangaza, kiri rwang'i rwa biashara na nkuruki ari umwe wa atongeria kuma wandine ya Bothugusi Central, agiciumiria gucokeria nkatho MCA wa wandi yawe Douglas Mutea na wa Mitungu Evans Mawira Karia, ni gwita na guciumiria werune kuuga bakaritaniria ngugi na Gavana Mwangaza. Mbuge riu ni itagaria rinene mono na ni ritagaria ririega sana, nikenda antu betu bomba gutetheka. Mbuge guti utarairwa mucore, ukagita utarirwa mucore, ka muntu agitwa mutwe athuganirwe ni bangi. Decision ya Mheshimiwa Mutea ni yawe na antu ba Bothuguchi Central. Decision ya Mheshimiwa Mawira Evans ni yawe, mathuganio jawe na antu bawe ba Mitunguu. Kwou antu bau ni betikirwe ba support governor wetu wa Meru, nikenda antu ba naaria, baria babathurite na aria baumite, nikenda batetheka. Mbuge Mumiru auga mwene kithima atibanga araini ataa ruuji. Antu ba Bothuguchi Central, naaru nontu kwina ngwataniro injega between governor wetu Kawira Mwangaza na Mheshimiwa Mutea, tukoona maendeleo. Antu ba Mitunguu nontu kwina ngwataniro injega between MCA na gavana wetu wa Meru, gikeno kiria baari akio riria kwari na ucore gigacoka. Nkuruki Ken iromba riawe mono kiri gicigo mbunge kia Central Imenti ni kiri MCA wa Bothugusi West Patrick Muthuri na wa Mwanganthia Njuki Mugambi, kinya bo gucumiria kuritanira ngugi na ngavana Mwangaza, kenda kinya bo batigakurukirwe ni minyingo ya maendeleo egita wandine ingi. Inkuromba waheshimiwa betu bara tutigerie bairi ndene ya Central Imenti, bacoka ki rutere rwa gavana. Guti ngugi ikombika inene mono gwitwa ndene ya ward iria gavana kana MCA batigwatanirite na gavana. Gavana ena open door policy. Araugire muntu wonthe ituumire mwaka jwa 2023 juria jwari na impeachment, juu ni mwaka jumweru, juria tukwenda ngwataniro eng'ani na unity, urumwe, nikenda tuumba gwita ngugi wardine cietu. Muthiene kiri Ken ariuga ni untu mwankira thaiji supplementary budget itaikwa kiri bunge ya Meru, ni wagu bwa ngwataniro gatigati ka MCAs na ngavana Mwangaza. Ariuga thiri na ngwataniro iji ikwonekana, mutaratara jwa kuthithia budget juthingatirwo na mpwi, na witi na mbere bwa maendeleo bugite na mbere kwonekana maturene na aria imwe kwami. MCAs babaingi mono ibandingaira thimu, ibaringaira chief officers bangi thimu, ibakuringira mawaziri, other officers like myself. Mheshimiwa, riria twathithagia public participation, antu baugite igiita riu, last year, baugite igiita riu barenda, for example, thoko, na bekira mbecha cia trade ki rutere rwa thoko. Lakini nontu mantu aja karaja echenjagia, kwi nthaka cia pikipiki ikwenda kuthithirwa shed ya pikipiki. Therefore, kinya MCAs betu ward cietu, needs have changed, mabataro ja antu ijachenjitie, nikio gitumi tuthithia supplementary budget, nikenda tumba gucover gaps iu. Ambuge kwina gitumi gikinene mono kia MCAs betu kugwatanira na gavana, nikenda tumba kurealize, so, tumba gukinyaniria kiroto gietu kana kuthithia supplementary budget, nikenda mirandi iria tukwenda kuthithia, iria tukwenda gufinance between now na June, tuinga mwaka jwa thirikari jwa mbecha, tumba kuthithia ngugi ii cionthe. And therefore, mbuge ituchereri mono, kwina gitumi kia ngwataniro, MCAs iteni bukare nthiguru na gavana wetu wa Meru, tu fast track mantu jau, nikenda Meru yetu yumba gukura. Nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Nkare.